Iba ass-agi, ass-agi uɣeɣ-d avilu. Ulac akk uqbayli ara yezwiren ar imekwan-nni n lɛali, imekwan-nni n rrbeḥ. Ih, uɣeɣ-d avilu. Ih, hada avilu-inu, ha. Hada. Muqel diɣ, atan, ana d Leqbayel, anda ruḥeɣ, ad yi-tebɛen, bla Rebbi ma ken-ǧǧeɣ. Aha, ma tqeḍɛem-iyi-d akk. Ruḥ, allez. Tura démarrer. Avilu n uqbayli. Ay ileḥḥu, ay ileḥḥu uqbayli armi yeɛya. Ih, yeɛya dayen. Ini-as tura ǧǧiɣ-ten akk tura. Ha Leqbayel n yiɣẓer, Allah ma tuɣalem ad d-qeḍɛen. Aha, ah. Ẓriɣ lukan yella sslaḥ ad yettiri fell-asen. Ḥmed Aberkan d aqbayli. Yekreh Leqbayel. Ih, baɛ yuɣ-d avilu, nḥan akk. Ih, bla Rebbi-nwen ad ken-zegwireɣ ɣer kullec. Mi d-iwweḍ uɣrum ar tḥanut, nekkes avilu ad ken-ǧǧeɣ. Ad d-awiɣ aɣrum, yerna ad aɣeɣ akk aɣrum ur tettawim ara. Mi d-iwweḍ uyefki i tḥanut, ad aɣeɣ akk ayefki-nni. Nekk akk i d amezwaru s avilu. Aha, ah. Ah, kunwi ur tɛeṭṭuḍ ara. Ruḥ ad d-awim ayefki. Ɣer tura atan iwweḍ-d uyefki, ruḥ ad démarrer. A bla Rebbi-nwen ad ken-zwireɣ. Ah. Après, aqbayli-nni ixezzer akka, iwala ad ttuɣalen akk s icekkaṛen n uyefki. Ihuh, amek akka, ggumaɣ ad awḍeɣ, yerna sɛiɣ avilu, ur ten-ɛeffuḍ ara, yerna zwaren akk wwin-d ayefki. Ah, ya ddin cciṭan. Acu-t akka avilu-agi d-uɣeɣ akka? Ur ileḥḥu ara, a ziɣ d avilu n sport, avilu n uxxam, ur yesɛi ara rwadi, ata. A ziɣ d avilu n sport, a xedmeɣ-tt i ṛṛay-iw, ssiɛqa, ur ɛettwakelxeɣ. Uɣeɣ-t-id ɣef lǧal n Leqbayel, bac ad nezgir ɣer uyefki, bac akkenni ad nezgir ɣer weɣrum. À la fin, ha-t-an tura, aql-i qqimeɣ mebla ayefki, aql-i qqimeɣ mebla aɣrum. Nekk d aqbayli. Nekkini d aqbayli, ih.